Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳарҿиаратә еилазаара ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны ахьыԥшымра 23 шықәса ахыҵра, наунагӡа аҭынчра. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны ашьапылампыл азы ачемпионат хыркәшахаанӡа иаиааиз еилкаахеит. Асамбои, анапылампыли аԥқьаҭымпыли реиԥш иҟоу аспорт хкқәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Гагратәи ақалақьтә стадион аҟны еилкаахеит сынтәатәи Аԥсны ачемпионат аҟны аиааира згаз. Уаҟа еиԥылон Гагратәи ахәмарыцәеи Аҟәатәи Нарҭ ашьапылампыласыҩцәеи. Урҭ реиндаҭлара дахәаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Ахәмарра алагамҭазы аспортсменцәа дыргәаладыршәеит машәырла иҭахаз Гагра акоманда азы ихәмаруаз ашьапылампыласҩы қәыԥш Леон Кетиа. Уи ихьӡала акоманда зегь рызнапык цаха еиқәаҵәала иҿаҳәаны ицәырҵит, ус иагьихәмаруан. Ахәмарра алагамҭаз аҩ-командак рымчқәа еиҟаран. Иазгәаҭатәуп аҽны ақәа шауаз, уи имариам ҭагылазаашьоуп ахәмарразы, аха иахырымгарц рыӡбеит. Актәи азбжа анҵәамҭаз Нарҭаа ҩ-мпылк ҭадыршәхьан. Гаграагьы урҭ шьаҿабжак иаарыг хә-мпылк рыманы ԥсшьара ицеит. Аҩбатәи азбжазы актәи аан еиԥш иҟоу аԥҟара еилагарак ҟамҵакәа арԥарацәа аиааира иазықәԥон. Гаграа иҭадыршәит мпылк. Нарҭаа ракәзар, риааира шьақәдырӷәӷәеит ҩ-мпылк рыла. Ахәмарра хыркәшахеит 2-4 ҳәа Нарҭ акоманда аиааирала. Гагра акоманда азы ампылқәа ҭадыршәит Блуднов Артиоми Леон Ҭаниеи. Нарҭаа ркоманда аҟны ампылқәа ҭазыршәыз иреиуоуп Исмеил Фераз, Шабаҭ Лагәуа, Артур Абрамианц, Дадын Чачхалиа. Матч был очень упорный, как, в принципе, и весь чемпионат. Но это уже не помню, какое по счёту чемпионство наше. Тем не менее, 10-15 чемпионств разницы не имеют. Это всё равно приносит большое удовольствие, это большие эмоции. Тем более в команде очень много молодых ребят, которые первый раз чемпионство выиграли. С чем я поздравляю их и весь футбольный клуб «Нарт», и руководство, и все, кто помогал, и болельщиков, конечно, в первую очередь. Мы ради них играем в футбол. Асезон иалагӡаны акомандақәа зегьы еицыхәмаруан. Ашьапылампылтә клуб «Нарҭ» ҩынтә заҵәык роуп иахьаҵахахьаз. Иазгәаҭатәуп ари аклуб Аԥсны ашьапылампыл аҭоурых аҿы зегь реиҳа аԥхьахәқәа занашьоу шакәу. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы маҷк ирықәҿиомызт, аха рыхьӡ ҳаракы шьақәдырӷәӷәеит уажәы. Иахьа абра хәыҷык уиаҟара агәырӷьара зыҟамыз, избан ду ахаша ари дара ирыхәо аҷкәын дҭахеит. Убри убыс еиҳа гәырӷьараҵәҟьа уиаҟара ҳамгәырӷьо, гәырӷьаратә иҟамызт. Егьыс зегьы ҳгәырӷьоит, сыда чемпионат ҳаиааит, иубилеини ауп уажәы. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахьӡала ахәмарыҩцәеи ахәаԥшцәеи дрыдныҳәалеит Рафаель Амԥар. От всей души я поздравляю этот футбольный клуб, всех футболистов, весь тренерский состав, руководство клуба. Думаю, впереди ещё у них много будет побед. Также хотелось бы отметить, конечно, и призёров чемпионата Абхазии. Это футбольный клуб «Афон» и футбольный клуб «Гагра». Да, дай бог, чтобы они и в дальнейшем старались играть в футбол и повышали своё мастерство. Жәа-командак злахәыз Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Нарҭ, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи аҿы игылоуп иҳаҩсыз ашықәсазы ари ачемпионат аҟны аиааира згахьаз Афонаа ркоманда. Ари аиндаҭлара анаҩс ашьапылампыласыҩцәа Аԥсны ахраҿ азы аиԥыларақәа рзыԥшуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, «Аспорт адунеи». Сентиабр 30 инаркны октиабр 5-нӡа Пицунда ақалақь имҩаԥысуеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Леон иорден занашьоу Гьаргь Блаб ихьӡала жәларбжьаратәи атурнир. Сынтәа 23-нтәи имҩаԥысуа аицлабра иалахәхоит 300-ҩык инареиҳаны аҭаҷкәымҟьаҩцәа. Аҟәа иаартуп «Аиааира ахраҿа» захьӡу асамбо азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы, Аҟәа ақалақь ахадара аҿар рызҵаарақәа рзы аилак, асамбои адзиудои рзы Аԥсны Афедерациа ахадара, спонсорс иамоуп амобилтә еимадара «Аҟәафон». Аицлабра рхы аладырхәит Аԥсны араионқәеи Урыстәыла арегионқәеи рҟынтәи 250-ҩык инареиҳаны аҭыԥҳацәеи арԥарацәеи. Аицлабра аартра иазку анҵамҭа ефир иазлархиеит ҳакорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны аспорт хкқәа ҳанрылацәажәо, иумҳәар залшом асамбо зыҩаӡара ҳараку акы акәны ишыҟоу. 1930-тәи ашықәсқәа рзоуп ҳтәылаҟны аҿиара анаиуазгьы. Аҟәа имҩаԥысуа 13-тәи жәларбжьаратәи аицлабра ззыркыз Аԥсны Аиааира амшоуп. Аԥсуа спортсменцәа реиԥш аиндаҭлара рҽаладырхәит Шәача, Керчь, Краснодар, Новочеркасск, Ростов, Адыга, Аахыҵ Уаԥстәыла ҳәа рҟынтә ақәԥаҩцәа. Иазгәаҭатәуп сынтәа арахь иааз аспортсменцәа рхыԥхьаӡара шырацәоу, ақәԥаратә уарҳалаҟны ирзеиӷьашьан аманшәалара. Аԥсны адзиудои асамбои рзы афедерациа ахада Михаил Чалмаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит атурнир амҩаԥгара иацхрааз зегьы. Хықәкы хадас иҳамоу ақәԥаҩцәа рԥеиԥш анагӡароуп, иҳәоит афедерациа ахада. У нас развивается география этого турнира. Мы надеемся, что это позволяет нам проводить популяризацию борьбы самбо. У нас очень большие и давние традиции по борьбе, поэтому наша задача, конечно, осуществить, вот, поддержать эти традиции, чтобы дети всегда занимались борьбой и чтобы у них всё получалось. Хымш имҩаԥысуа аиндаҭлара иалахәуп 250-ҩык аспортсменцәа. Ақәԥаратә уарҳалаҟны аспортсменцәа еиндаҭлон 42 кьыла инаркны 78 кьыла рыбжьара. Еиндаҭлоз ақәԥаҩцәа иубартә иҟан техникала ишазыҟаҵаз, ирылоу аҟыбаҩ ҷыда ииашаны ахархәашьа ишақәшәоз. 13 шықәса аахыс абри мҩаԥаҳгоит. 13 шықәса абра даара ирацәаҩны спортсменцәа еизнагоит. Сынтәа еизнагеит 10 командак. Аиааира амш иазкуп, абри иаҳа иазҿлымҳаны, иаҳа даргьы аиааира ргар сҭахуп ҳкоманда. Атурнир ахь иааз азыҟаҵаҩцәа аиндаҭлара ахә ҳаракны иршьоит, насгьы ҳара ҳаспортсменцәа ааԥхьара рырҭеит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рахь. Федерация самбо, дзюдо Абхазии, они очень тепло нас приняли в том году и в этом году. И мы стараемся, чтобы каждый год мы приезжали сюда на 9 мая, День Победы у нас. И хотим тоже организовать турнир, чтобы абхазцы тоже приезжали к нам. Иазгәаҭатәуп сынтәа Керчаа раԥхьаӡа акәны ари аицлабра рыҽшаладырхәыз, ҳаԥсуа спортсменцәа ракәзар, уаҟа ҩ-цлабрак рҟны иқәгылахьеит. Спортсменами из Абхазии мы дружим. Вот, в Крыму мы проводим турнир «Кубок двух морей» у нас. И, соответственно, спортсмены из Абхазии уже два года подряд приезжали на этот турнир. Вот. И мы, соответственно, тоже с своей стороны решили посетить эти соревнования, посвященные годовщине победы Абхазии. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит хымш, зҽалызкааз аспортсменцәа рылҵшәақәа ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Асида Саӷариа, Артур Каландиа, «Аспорт адунеи». Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи аԥхьахә агаразы аицлабра далахәын Инал Џьопуа. 63 кьыла зкапануа рыбжьара аџьаз медал иҽаԥсеитәит Инал. Иара Болгариа, Белоруссиа, Иран ахаҭарнакцәа дыриааины ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Инал Џьопуа иазыҟаҵаҩ Тимур Џьопуа иоуп. Ҳахәаԥшып уи иқәгылара ацыԥҵәаха. Winner, Inal Jogua from Azerbaijan. Хадича Азиза Султан, Инал Jogua, Азербайджан. Аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуеит анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара «Аиааира ахраҿы» захьӡу 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти реилакы еиҿнакааз аицлабрақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык. Аа-командак алахәуп ари аиндаҭлара. Аҟәеи Гәдоуҭеи рҟынтә ҩба-ҩба команда, иара убас Ростов аобласт аҟынтә акомандақәа хԥа. Аԥснытәи анапылампыласҩцәа Урыстәылантәи аспортсменцәа рыцыхәмарра аԥышәа аизырҳараҿы ихымԥадатәиуп ҳәа азгәарҭоит азыҟаҵаҩцәа. Ари ҿарацәоуп, 13, 14 шықәса зхыҵуа, рызынтәыкгьы раԥхьаҟа ыҟаны реиҵаҵара, разыҟаҵара азоуп абри аицлабра зыҟам. Урыстәылатәи акоманда, Донецк акоманда ӷәӷәоуп, ҳаргьы ҳгәы иаанагоит аԥышәара ҳгап ҳәа. Ростовааи Гәдоуҭа аҩбатәи акомандеи реиндаҭлара хшыҩзышьҭра аман имҩаԥысуан. Иазгәаҭатәуп Ростовтәи акоманда аԥыжәара аман ишыхәмаруаз, араҟагьы иаиааиуеит асасцәа. На сегодняшний момент я как бы наблюдала за всеми командами, но дети в основном равно играют. Естественно, кто сильнее психологически, тот, наверное, и выигрывает. Команды интересные, и можно здесь играть и выигрывать. А также привезли вам положение, чтоб вы приехали к нам на соревнования 27 октября в город Шахты, олимпийский город, где у нас 10 олимпийских чемпионов воспитались. Кристина Сиротинцева, Ростовтәи аҭыԥҳацәа ркоманда акапитан, илҳәоит аԥсуа напылампыласҩцәа рыцыхәмарра шыуадаҩу. Ну, игра была очень, ну, напряжная. Ну, мы зато выиграли. Ошибки были у каждой подачи. Нападение очень хорошо получалось, скидки получились. Впереди ждём тяжёлые игры. Будем стараться выигрывать. Анапылампыласҩцәа раԥхьаҟа ирзышьҭоуп афиналтә хәмаррақәа. Убраҟоуп иахьеилкаахо «Аиааира ахраҿы» иаԥсахо анапылампыласҩцәа аҭыԥҳацәа. Асида Сагариа, Артур Каландиа, «Аспорт адунеи». Ари Лаура Жьиԥҳа лоуп. Лара зынӡа дқәыԥшуп, аха уажәнатә илгахьоу аиааирақәа рацәоуп. Аԥқьаҭ ду асра лгәы иҭамызт, лан данаалга азныказ илгәаԥхеит. Азыҟаҵаҩ иазгәеиҭеит, ари аҭыԥҳа аҟыбаҩ бзиа лылоуп ҳәа. Анаҩс ҷыдалатәи аҽазыҟаҵарақәа рахь ааԥхьара лиҭеит. Уи ала иалагеит Лаура лиааира дуқәа рҭоурых. Иазгәаҭатәуп аԥқьаҭ адагьы ари аҭыԥҳа амузыкеи англыз бызшәеи дышрызҟазоу. Я занимаюсь теннисом с 9 лет, уже третий год. Хочу продолжить заниматься большим теннисом. В Сочи я ехала уже два раза на турнир Елены Весниной. В Гаграх я занимала первые и вторые места, доходила всегда до финала, играла с россиянами. Кто твои любимые спортсмены? Почему именно они? Мария Шарапова, Елена Веснина. А что именно тебе в них нравится? Как они играют. Иахьатәи аамҭазы Аҟәатәи акортқәа рҿы рҽазыҟарҵоит х-гәыԥк ахәыҷқәа. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аиҵбацәа ирҭааит. Дара рҽазҵәылхны ртехника аус адырулоит, ҳәарада, макьана атурнирқәа рҿы иқәгылаӡом, аха агәахәара ду шрымоу убарҭоуп. Сара бзиа избоит аԥқьаҭ. Сара снеит, избанзар, сара сашьа дыхәмаруан. Сара бзиа избоит Џьоковичгьы, Рафаель Надальгьы. Уи атеннис ибзиаӡаны ихәмаруеит. Сара исыхьӡуп Ирена, сара исыжәлоуп Ӡиӡариа. Сара сазыҟасҵоит ԥышықәса. Сара исыхьӡуп Насҭа, исыжәлоуп Марколиа, атеннис бзиа избоит. Сара папа сааигеит арахь. Ахәыҷқәа аус рыдырулоит аспорт азҟазацәа ԥшьҩык. Шықәсык аҟара агәыԥқәа рҿы рҽазыҟарҵоит, анаҩс иалрыԥшаауеит еиҳа изықәҿиоу. Урҭ атурнирқәа рҿы рхы адырԥшылоит, аҳәынҭқарра ахьӡ ҭыргоит. Азыҟаҵаҩ Анри Шәлымба акыр шықәса ҵуеит Аҟәатәи аԥқьаҭ асыҩцәа аус рыдиулоижьҭеи, еиҳарак иманшәалоу 5-7 шықәса зхыҵуа разыҟаҵара, аха 10 шықәса зхыҵқәагьы ҳадаҳкылоит, иҳәоит иара. Уи адагьы азыҟаҵаҩ дырзааҭгылеит аӡын анааиуа ироуа апроблемақәа. Сааира иацлеит ахәыҷқәа, еиҳа нас ари Ален Авиӡбагьы дахьа ибзианы ихы ихаирԥшыз, нас еиҳа ирдыруеит, нас ихәыҷқәа иааргоит. Урыстәыла ачемпионат ҳалахәуп, уахьгьы аицлабрақәа раан, нас уахьгьы ицоит. Ара Аԥсны ԥшь-турнирк ҳамоуп, Урыстәыла, нас, акалендар иалахәуп. Уаагьы рхы аладырхәуеит, нас аԥхьаҟа, нас, ҳаздыруам, перспективақәа ҳауагьы. Насгьы аӡын аԥак леир ҳазыҟаҳҵо ҳамаӡам. Аԥқьаҭ асратә турнирқәа еиҳарак аԥхыноуп ианымҩаԥысуа. Уажәы Рубен Делиниан игәалашәара иазку Аԥснытәи ақалақьқәа ркомандақәа зегь злахәу аиндаҭларазы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Ҳаибабоит иааиуа амчыбжь азы. Абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.